មុននោះក្រុមកង្ធើបានរកឃើញ២៥ប្រាំពីករណីអេបសូននៅរោងចក្រឆ្នៃត្រីវៀតណាមផ្នែកសមត្ថកិច្ចបានដំណើរការបិទខ្ទប់រោងចក្រនិងយកសំណាក់ធ្វើតេស្តបុគ្គលិកទាំងអស់ក្នុងនោះតាមការកត់សម្គាល់ថែម10សំណាក់បញ្ចូលគ្នា10សំណាក់ វិជ្ជមានដោយសារកូវីដ-19បណ្ដាករណីវិជ្ជមានបានយកសំណាក់ធ្វើតេស្តPCR ហើយកំពុងតែរងចាំលទ្ធផលក្នុងថ្ងៃទី23តុលាក្រុមកង្ធើក៏សម្គាល់បានមួយរយ២៣ករណីវិជ្ជមានថ្មីចាត់ទុកករណីវិជ្ជមានកូវីដ-19ដែលជ្រើសរើសក្នុងមូលដ្ឋានសុខាភិបាលជាករណីសហគមន៍នេះជាសំណុំពរក្នុងឯកសាររបស់បក្ខភាពក្រុមកង្ធើផ្ញើជូនគណៈកម្មាធិការប្រជាជនក្រុង មជ្ឈមណ្ឌលចងអល់ការបង្ការតបស្កាត់ជំងឺកូវីដ-19ប្រជុំនិងស្ថានភាពបន្តបន្ទាប់កាត់ឡើងច្រើនករណីកើតជំងឺថ្មីឆ្លងតាមការជ្រើសរើសនៅមូលដ្ឋានសុខាភិបាលក្នុងឯកសារនេះបក្ខភាពក្រុមកង្ធើសំណុំពរឲ្យមូលដ្ឋានសុខាភិបាលក្រោយពីរកឃើញករណីអេបសូនតាមរយៈការពិនិត្យជ្រើសរើសត្រូវតែអនុវត្តឆាប់រហ័សត្រឹមត្រូវតាមវិធីសាស្ត្រស៊ើបការរុករកដានកំណត់តំបន់រំងាប់មេរោគ ទន្ទឹមនឹងនោះភូមិភាគទាំងឡាយបង្កើនសកម្មភាពរបស់មណ្ឌលសុខាភិបាលចល័តក្រុមថែទាំសុខភាពអ្នកវិជ្ជមានកូវីដ-19នៅក្នុងសហគមន៍ដើម្បីរកឃើញវិនិច្ឆ័យទាន់ពេលប្រភពសង្ស័យថាវិជ្ជមានចំពោះករណីដែលមានអាការៈដូចជាគ្រុនក្តៅក្អកក្នុងសហគមន៍ប្រមុខដឹកនាំបក្ខភាកខណ្ឌស្រុកពង្រីកនៅទូនាទីភារកិច្ចក្នុងការងារដឹកនាំចុះអល់ការបង្ការទប់ស្កាត់ជំងឺកូវីដ-19តែងតែប្រុងប្រយ័ត្នកុំធ្វេសប្រហែស ព្រមទាំងទទួលខុសត្រូវបើសិនជាទុកឲ្យអាសន្នជំងឺកាត់ឡើងលើភូមិសាស្ត្រដែលខ្លួនគ្រប់គ្រងក្រោយពីរៀនតាមអនឡាញអរិយាពេលជាង២ខែមកពេលនេះមានសិស្សសាលារាប់សិបពាន់នាក់ខេត្តកម្ពុជានិងបេនត្រាបានទៅរៀននៅសាលាដោយធម្មតាវិញទៅរៀននៅសាលាក្នុងពេលអាសន្នជំងឺនៅតែមានភាពស្មុគស្មាញហេតុនេះការងារដែលសាលារៀនទាំងឡាយចាប់អារម្មណ៍បំផុតគឺធានាសុវត្ថិភាពឲ្យសិស្សតើតានេះ គឺជាការកត់សម្គាល់ចំពោះការខិតខំរបស់គ្រូនិងសិស្សនៅខេត្តកម្ពុជាក្នុងបណ្ដាថ្ងៃឲ្យសិស្សទៅរៀននៅសាលាវិញថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃដំបូងបង្អស់ក្នុងពេលជាង5ខែកន្លងដែលអ្នកគ្រូហៀងបានបង្រៀនសិស្សនៅក្នុងថ្នាក់សម្លឹងមើលមកខាងក្រោមគឺសិស្សទាំងឡាយមានទឹកមុខនៅក្មេងសេចក្តីពេលអ្នកគ្រូសួរសិស្សឆ្លើយផ្ទាល់ជាប្រការងាយប៉ុន្តែក៏ធ្វើឲ្យអ្នកគ្រូមានក្តីត្រេកអរនិងថប់បារម្ភលីឡំគ្ន
ប្អូនៗបានមករៀនគ្រប់គ្នាឬអត់ប្អូនៗមានជួបលំបាកអ្វីឬទេត្រេកអរគឺខ្ញុំបានមកថ្នាក់បង្រៀនឲ្យប្អូនៗប្អូនៗយល់មេរៀនបានច្រើនជាង ចាប់ពីថ្ងៃទី 25 តុលានៅខេត្តកាម៉ៅមានសាលារៀន 18 កន្លែងបានបង្រៀនផ្ទាល់បណ្ដាសាលាក្រៅពីនោះរៀនបន្តផ្ទាល់តាមកម្មវិធីសិក្សាជាផ្លូវការ សិស្សកម្រិតពន្លកខ្ចីឲ្យផ្អាក់រៀនជាបន្តសាលារៀនទាំងអស់ដែលរៀនផ្ទាល់ត្រូវឆ្លើយតបលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យតឹងតែងអំពីបង្ការជំងឺលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យទី 1គឺសាលារៀនត្រូវតែស្ថិតក្នុងតំបន់សុវត្ថិភាពពលគឺតំបន់មិនទាន់មានករណីឆ្លងជំងឺទី 3ពេលឲ្យសិស្សចូលរៀនក្នុងសាលាត្រូវតែធានាសុវត្ថិភាពទី 4ប្រជាជនដែលត្រឡប់មកពីខេត្តក្រៅត្រូវតែត្រួតពិនិត្យធានាត្រូវតាមសេចក្តីកំណត់ថ្មីទើបឲ្យចូលរៀ
master, sot tay and what tam lek ka pram yang. Knum tna rin, sot tay dak dop le bay, rum ngop me rook, tna nimu nimu, oyster jing pirin, knum mong cockney. Praka go oi trick a, ku anna piet master, mean smarter day pinet relic ka pia sok a pip con chai bakloon. Mun pay mok rin, mẹ ơi tình là bay rum ngop me rook, ning ma, prom tang rubang mục tiết. Những nhóm sắp xa ôi Anna Pia Buster thuộc đầm nở bì tế một xa lá nâng bì xa lá tới bì tế cứ mình ôi chỗ tình ở bấy nơi cần lấy nà tiếng ơ khi năm tháng riêng bốn nơi cà máu mình sẽ cho riêng chậm nguồn pram bón pram bó rối bắt sắp bạm bốn nẹ xâm rách sắp ma mát riêng chất sắp bì phía rồi bèl kháng múc phương bì phía nâng bắn tó cho lần ná Anna Pia Buster chún nâng tờ tố sắp mình vì thiên đặc ca thiên đế sở vật tiếp hiếp nâng xâm rõp khả nông lạc ảnh nạ miên á xoăn chùm ngư. Bởi chôm nâng sát thân đặc ca á xoăn chùm ngư COVID-19 trai bước mọc xe mạnh thamay ní khát ca máu có
កំពុងតែពង្រីកប្រមូលផ្ដុំលើកម្ពស់លទ្ធភាពព្យាបាលជំងឺនិងត្រៀមនៅវិធានការពេលដែលចំនួនករណីកើនឡើងតាំងពីដើមខែតុលាមកដល់ពេលនេះចំនួនករណីវិជ្ជមានកូវីដ-19នៅខេត្តកាម៉ៅតែងតែថិតក្នុងកម្រិតខ្ពស់និន្នាការកើតឡើងអាសន្នជំងឺធំណាស់ពេលភូមិភាគមានអ្នកធ្វើការជិត20ពីរពាន់នាក់មកពីកន្លែងផ្សេងៗវិលមកក្នុងពេលនោះលទ្ធភាពព្យាបាលរបស់ផ្នែកសុខាភិបាលនៅមានកំណត់ ហេតុនេះភូមិភាគបានសម្រេចចិត្តបើកថែមមន្ទីរពេទ្យចល័តដើម្បីទទួលអ្នកជំងឺកូវីដស្រាលនិងគ្មានអាការៈដោយឡែកចំពោះអ្នកជំងឺធ្ងន់ក្រៅពីមណ្ឌលព្យាបាលនៅមន្ទីរពេទ្យសំភពកុមារមន្ទីរពេទ្យពហុព្យាបាលកាម៉ៅខេត្តកាម៉ៅបានពង្រីកថែមមន្ទីរពេទ្យចល័តលេខ3ដាក់នៅមន្ទីរពេទ្យត្របេងនិងសួតពី200គ្រែឡើងបួនរយហាសិបគ្រែទីនេះក៏បានវិនិយោគថែមសម្ភារៈសុខាភិបាលដើម្បីទទួលព្យាបាលទាំង3ជាន់ រួមមានអ្នកជំងឺស្រាលអ្នកជំងឺធ្ងន់និងអ្នកជំងឺគ្រោះថ្នាក់ដល់ជីវិតដូច្នេះមកដល់ពេលនេះខេត្តកាម៉ៅមាន16មូលដ្ឋានព្យាបាលឲ្យអ្នកជំងឺកូវីដ-19ទន្ទឹមនឹងនោះគឺបណ្ដាញកៅ 16មានប្រសិទ្ធភាពផងដែរថាក្នុងស្ថានភាពអាសន្នជំងឺកើតឡើងស្មុគស្មាញដោយមានចំនួនករណីឆ្លងជំងឺកើនឡើងរហ័សគណៈកម្មាធិការប្រជាជនខេត្តបាក់លាវបានដាក់ចេញសេចក្តីកំណត់បណ្ដោះអាសន្នលើវិធានការរដ្ឋបាលសម្រាប់សុខភាពរវិរវ័យនិងត្រួតពិនិត្យប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពអាសន្នជំងឺកូវីដ-19តាមរយៈនោះចំពោះភូមិសាស្ត្រដែលមានអាសន្នជំងឺកម្រិត3កម្រិត4 ត្រូវដាក់ដំណាក់ត្រួតពិនិត្យអាសន្នជំងឺកូវីដ-19រយៈពេលធ្វើសកម្មភាពប្រព័ន្ធបណ្ដាដំណាក់ត្រួតពិនិត្យបង្ការទប់ស្កាត់អាសន្នជំងឺគឺចាប់ពីថ្ងៃទី21/6តុលាដំណាក់យាមត្រួតពិនិត្យទាំងនេះធ្វើសកម្មភាពរហូតដល់ពេលរអំណាចភូមិភាគប្រកាសបន្ថយកម្រិតរបស់អាសន្នជំងឺថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តសំណុំពរក៏ដាក់ដំណាក់ត្រួតពិនិត្យត្រូវតែធានាឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពបំផុតមិនខ្ជះខ្ជាយប្រភពធនធានមិនបង្កលំបាកដល
mình ở tới pi lẽ ca rộm đầy. Một tòa bên đi nơi khách bạc liếu, miền bạc bốn ông cập hiếp thân ạ khống, thật khăn ông cầm rật bốn, cứ nên nê ca giang khu bố, nâng bốn ông cập hiếp thân ạ khống thật khăn ông cầm rật bấy, bố cứ miền nên nê ca khu bố. Tì rộm khách giá rái, thật khăn ông sở thân ạ phiếp á xanh châm ngư cầm rật bấy, nâng bà mối khăn ông châm nôm bàm pi ông cập hiếp thân ạ sọc, kai bình nú, thật khăn ông sở thân ạ phiếp á xanh châm ngư cầm rật bì. Bà thiên kỳ nẹ ca mệt ca bà chi chôn អង្គភាពអាជីវកម្មធ្វើដំណើរទៅមកធម្មតានៅតាមទីតាំងពិនិត្យសុខាភិបាលតាមច្រកជិញ្ជូលខេត្តនេះជាគោលការណ៍សម្ដៅសម្រាប់សុវត្ថិភាពរួមវិរវ័យត្រួតពិនិត្យជំងឺកូវីដ-19មានប្រសិទ្ធភាពតាមផ្នែកសុខាភិបាលដើម្បីម្ចាស់ការបង្ការទប់ស្កាត់ជំងឺកូវីដ-19មានប្រសិទ្ធភាពប្រជាជនពេលជិញ្ជូលខេត្តត្រូវតែប្រកាសសុខាភិបាលតាមរូបភាពអេឡិចត្រូនិកឬក្រដាស់ ផលរដ្ឋទាំងអស់ជុលខេត្តត្រូវតែធ្វើតេស្តរហ័សវីរុសសាតកូវីដ-19ឥតគិតថ្លៃនៅតាមទីតាំងពិនិត្យសុខាភិបាលវាលេងតែអ្នកចាក់គ្រប់ពី2ដូសវ៉ាក់ស៊ីនបង្ការកូវីដ-19ក្នុងនោះដូសទី2ចាក់ចិត្តបំផុតដល់4ថ្ងៃហើយនៅក្នុងអំឡុងពេល12ខែអ្នកដែលព្យាបាលជាពីជំងឺកូវីដ-19ក្នុងរង្វង់6ខែគិតមកដល់ភូមិភាគនិងអ្នកមានលិខិតធ្វើតេស្តអវិជ្ជមានវីរុសសាតកូវីដ-19ក្នុងរង្វង់72ម៉ោងរបស់ស្ថាប័នមានសមត្
ដែលបានចាត់តាំងឡើងនៅក្នុងសហគមន៍បាត់យកការបានក៏សម្គាល់នៅវិរៀបទន្ទេកូឡុង នេះជាលើកចាក់វ៉ាក់ស៊ីនបង្ការកូវីដ-19 ដែលបានចាត់តាំងឡើងនៅខេត្តបាក់លៀវក៏ដូចជាបងប្អូននៅទីនេះដែរលោកអឺងមិនចាប់អារម្មណ៍ថានោះជាប្រភេទវ៉ាក់ស៊ីនអ្វីទេពេលដែលបានចាក់គឺលោកត្រេកអរណាស់
miền vã xin chắc cứ dân ngọc chặt hơi hỏi có đệch bàn sưu miền nơi bảo rằm ở bây tiệt lời nơi học sập buôn không sẵn cắt đi đồng khét dân nhóm sắp sai chặt tăng chặt vã xin đập bấy chặt oi bóng phổ ôn bàn chặt bóng phốt cài bình nút dân nhóm nơi tèn chặt tăng lan tới chặt vã xin chặt lắt đập bấy bóng phổ ôn bàn chặt chặt bóng phốt riêng chỉ lực chặt vã xin về rửa xéo bì rồi hà sập bọn đô lớp phù mì xác khét sọc đằng cả vì con cầm lăng bóng ca chậm ngữ, bởi chí cứ khét nơi tàng bật tù lý một sở nhà ban chạm bóng cá, đây chỉ nẹ cho ruộng phò lịch. Phò lịch có nâng nẹ chậm nền ca, tàng nẹ bật làn phơi chẳng ngái, có đôi chìa bật làn khăn ông khét, cứ khét sập răng à tiếp hiếp, ao chạm bóng ca đậm bấy bóng con lạc nạ, ôi bóng phổ ốn cho ruộng bản đa xa cam bọc hiếp. Sắp ngày về điệp tâm lê của lắm, ban chạm vã xin bóng ca COVID-19 chỉ đập môi liền đô, xâm rách 35 phía rối, bởi phốc ban chạy chạy. À xoan chậm ngư, công phung bài bốn mới thay căn tay xa mộc xa đôi chân này hỡi, bóng cơn lưu bươn chạm vã xin, chỉ đâm nào xa là ở bóng phốt, đập bấy bóng coi chia cổng lăng chụp này chậm ngư, oi xa hạ cúng. Chui oi bản đá phù mê phía, bóng ca tập xác à xoan chậm ngư COVID-19, xô vã tiếp hiếp, nâng miên prostat thập hiếp. Phương đâm nở tới trang cảnh lãnh nâng rộng trăm dũ. Cứ chia ca lộn bác châm phố nhạc trị trấn, bê miên đâm rơ cá thuơ bạp bọt rõ thập bàl. Vì sao cứ khăn ông rịa bê miên á xanh châm ngư phụ tục lớn, ní chỉ rương thấp bà rõ mùi. Đòi dô chú bác bà ca nú, khôn phà tù mùi, sọc mì xuyên khai sọc trắng. Bán khách khóm sắp sai ảnh vọt tầm ruộng, oi bò rõt, rê cá đòi electronic. Hãy chùm hiên đập bốn, xâm rách bàn bà sát thập hiệu phù. Bên đặc sông nằm lịch khách nơi phần này thuyền mũi, cầm mạp hiệp bán nâng bình chôn tên đến đấy, hơi xong lên tập hồn. Bình chí chuẩn mất bạch xoá xe chôn lịch khách gồm rù nà mũi đôi bên môn tiết lời. Bên này dây ông bì xong nở rụ bạc luôn, bằng luôn chắc tục thà. Tôm rung nít miên bà giọt chẳng chẳng, bên ác xanh chùm ngứ nơi miên phép smoke smán đôi sắp thang ngày này. Bình chí chuẩn đại thuê bài bò tổ ra tập bán, mất bạch xoá xe rì ca tê, còn tay bắt đầu lực sông nằm lịch khách cứ phần này thuyền mũi, nâng tự tùl hơi xong lên tập hồn. Càng nghiệp bằng ác lơ tùm rống mạnh bạch xa xe rì cá, sắp đầu bằng thói xa thành lập hiệp bởi dì chuẩn tùm đặc tùm đồn tối, nơi còn đánh thuốc ca thuê mùi. Tùm rống ní chui ôi ca thuê bài bót ra tập bán, miên phiệp người xe rùl, bằng thói ca khó chân lọc bọt ở miến, vì sẽ cứ cặp bằng thói ban bê về lìa át đủ vọt. Chết đánh môn ní, tùm rống thuê hơi xâm lâm đi khách mùi, bằng bê bà hai lập răm nhẹ tí, trong nách ấy lấy bằng bê tay răm nhẹ tí bằng đồ. Bạn đã bẻ bỏ tổ thập bá đại sản màn thả bị bác, bọn tay bê ní, bạn thơ đòi nghị sử dụng tâm lý giá nút, bởi chí chuẩn miên ca bình chất giang khăn. Bẻ bỏ tròn tay tâm cổ đá sản nằm, đặng nâng bởi quốc chất bá lọ, chỗ khả miên sơ xê rì ca bẻ bỏ ở vầy tì, thơ bẻ bỏ giang rõ hát, bóng bóng thơ đòi ở bị chất rù hề rì. Cảm ơn chất bóng thơ cổ đá sản nằm miên bẻ bỏ tròn, trời chăm dù. Trong lệch lực này, con tay đã xong nằm lịch khách, hơi xình nhê cho một tay bẩn nốt, thuộc bàn tổ hạ. Tùm rung, ôi bò lọt trí ca đôi electronic, bàn ạ đồ bọt tăng biệt âm chân năm bì bọn mập hay mùi, nơi tì sạc ca kè nẹ cam mát tì ca bởi chí chuẩn không hòa tu mùi. Miên xong nằm lịch khách trò bọn rô bác bởi chí chuẩn, bàn đọa sài lọ nâng chạp rô hạ. Bà ca quơ chạp ả rắm, cứ chạp bì bê lạ xoan chùm ngưu tu lớn lực tì bún, khơn tha tùm rung ní, căn tay miên bà sát tập hiệp. Một tuần bên này, ai ai ăn tha, tùm rộng ní miên bà sát tập hiệp nát, bàn chìa bà chìa chuẩn sâu chất, về kháng múc dân khá nhóm nâng bàn to ca rẽ xa tùm rộng ní, nâng bàm phố đâm bấy bọc lực tăng lái, miên tùm rộng lọ, xâm rạp ạ đồ bốt nơi khá nông ông cập hiếp, thuơ giang ná bàm rơ bà chìa chuẩn bàn lọ thêm tiệt. Mình bằng ống trăm tay phô mì phép mùi tế bên ní, tùm rộng ôi bà rõ trì ca đôi electronic, bán nâng cung bông bằng riêng tù lùm tù lý nơi sọc mì xuyên. Nước chứa ca khách khâm rồi bác rọt đầm này phù mì phiếc, đầm bấy cô đau thuơ ôi bình dì chuẩn phù mì phiếc, miên ca bình chất, bê miên đầm rơi ca thuơ bê bót tổ thạp bàl. Sắp ngay, à tra bù lọc có vô tơ thuơ ca vĩnh, tớp tài xâm rách bà hẹl cho sắp hiệp rối bà priếp nâng xâm đông bố rồi bác ông cập hiếp ai chi vào căm tăng lại. Nị chia bọt đầm miên bì cổ xuông bù lạc căm, dô thị chuẩn bì ca nâng xâm cố mặc cạch. Chùm ngư COVID-19 bàn thơ ôi bà lọc có một liền bê rôi bọn nẹ, bàn bàn lá bì tì krong cho một chuẩn bọt, nâng bì mê chà mặt đô xe tà kết thầm thống một khét niên nè vinh. Bà chủ bọn mê bà hẹt đập bọc bay phía rôi ông cập hiếp ai chì vật cắm trí khóa cà mạc có, khăn ông nút cho nên bóng phốt kì phân ảnh electronic, sắp bài chướng nâng cạch đề.
nơi khai đồng tháp miền cả dịch co mùi rút. Bạn đang trở chế chám lơ bà bón vì rì và bà cắm, đây là bình môn móc. Còn tại đám bà đa bà phết bàn lái miền đám lái xe thật cạch. Cả thơ bớ đòi chiên mục ní, rốt bọc cả dịch co rút ní. Bạn bằng co chiên đám lái thamay dàng trán, ôi bàn lái trở chế chám, chia bà phết bàn lái xa mánh. Khai chia bàn lái miền đám lái chiên bà bón khắp vua. Tăng đọc ánh khăn ông chấm cá, rốt bọc trở chế chuẩn nơi phía khăn lạch. Nhi kia chăm cá bằng lái viê ri và bạc cắm với chiếc của chiếc của bước bọc bóng và thân béo. Cả sẽ có nơi không mấy lóng, sổ cao lăn khát đồng thạp. Lớp tế đầy bạc bí rơi mạc kế rế, bọn bạn đã tốn chiêng mấy bọn trăm rơi liên đóng. Xong bạc bọn rôn đâm bằng lái chết múc, đáp bằng bay trơn bạc chiếc chám, tam sân thân ở xó á, đôi miên chiếng xăm sắp bọn cầm trọc. Bạc chiếc chám miên chùm lạch lọ tìm mối cư nghị đầm. Chia bạc phết đầm nắm, trom ba nâng đau, tua giáng à ca sạc thiết các đau phía ní, viê cổng bông sọp nà. Bờ dương đâm to lửa đầy, viê đốt lụt lúa dứt nà. Hết ní khá nhóm sao chiếu, dốt viê lãng đâm viê ri vọc cầm, tam vị thiên rộp bóc bạc chiếc của chiếc phùa. Đâm trọc chiếc chám lửa trướng, tai bạc hẹn mùi khai cư bà mùa phá bàn hai. Bóng béo bà mùa phá rung vô chúm, kết chiếc mặt chúm khôn mùi thang ấy bà mùa phá bàn 100 kg. Xâm khánh cư lột tam xa bà phí ní. Tốt bằng lai sô vật tập hiếp, a kia tùm ninh bà nâng tập phá chiếc đám, đòi tầm lai bì mập hai prăm, đòi xăm xa prăm phán đông khôn mùi kg. Bên khổng múc, bóng nâng bà mùa phá đông chân ấy tới chia mặt sau trở chiếc chám, đòi miễn tầm lai sẽ tập cách bộ chiêng. Kết chia mặt chúm trở chiếc chám sở mùi rôi kg, nâng chân ấy ban mặt sau bà mùi kg, đòi tầm lai bà hai mùi liên bà bay rôi phán đông. Bóng xưng khâm thà, bì chân năm tiết, cứ ai dốt đâm một quýnh bàn hai. Cô đáy cứ áp hi vọt mặt sau trở chiếc chám. Sắp tháng ấy, nơi tiếp xa, miền mặt sau trở chiếc chám dàng tràn. Bọn tay mặt sau trở chiếc chám vì rì và bạc cầm cứ mặt toàn miền. Nâng mặt sau mùi bạc phê tiết cứ mặt sau vô trở chiếc chám. Thơ tầm rung ní, tì mùi đọc sẵn bàn ca nghiêng thơ mùi chùm nôn ôi bộ lọc cò. Tì bí bằng cân bạc phục chùm nôn ôi phù mì phiếc. Tây đầy tốt thơ ở vấy mặt bàn. Đàm tàm bẹp ní, miền chùm nôn của bộ chiêng, bệp nâng thơ xì chùm nôn. Chùm hiện đập bốn, miền đàm tùn, đàm tích, rồi móc bùng rì chia xôn xăm xôn xăm. Sắp tháng ngày bóng béo, công phụng bằng hai rôl mô ca trong cõi, đâm bay cho chú mô tù tù skol slak xanh nhá, tam là dẫn nút phần lật tập hôl ai chô đo tìm xa tùm nợp. Ngay chiên tiết, cư nì hà rôn trở chế chám, có đôi chia phần lật tập hôl bị trở chế chám, tờ tìm xa bảo tích rào.